Nyabuli pelajar yang masih duduk di bangku sekolah dasar inisial K, 10 tahun, bawahi 34 tahun, seorang penagih duit tetangkep basah oleh keluarga korban, sehingga langsung dibawa ke Mapolrestabes Palembang. Akibat ulahnyo yang nyabuli pelajar yang masih duduk di bangku sekolah dasar bawahi 34 tahun, tetangkep basah oleh keluarga korban, sehingga langsung dibawa ke Mapolrestabes Palembang. Lanang yang tinggal di Kecamatan Jakabaring, Palembang, yang begawe sebagai koperasi ini, sebelum dibawa sempat jadi bulan-bulanan warga. Diketahui perlakuan cabul pelaku ini terjadi di rumah korban inisial K, yang mano pas kejadian pelaku hendak nagih duit koperasi ke uwong tuo korban. Namun, pas di rumah selek korban lagi tetedok di ruang tamu. Selek korban cem itu, pelaku langsung melancarke aksi cabulnyo dengan nyium bibir korban sehingga ngebuat korban terkejut dan langsung beteriak. Sehingga buat wong tuo korban langsung nangkep pelaku pas itu jugo. Cak mano cerita dari awal? Iya, mak tu, nah, aku manggil. Ah, manggil, sudah tu? Iya, aku nagih. Nah, sudah tu cak mano? Masuk rumah kau katek wong? Iya, aku panggil-panggil. Ah, tak nyaut. Sudah tu masuk rumah kau? Iyo, kau masuk rumah dio kan, katek wongnyo. Dio lagi apo? Iya, dia guling, dia korban. Guling, pokoknya mereka lagi tidur. Tidak aku mah itulah. Kau cium bibirnyo kan? Bibirnyo kau cium kan? Bibirnyo makan korban. Ya kan? Nah, kalau mereka merasa mah itu mungkin. Eh, jangan mungkin-mungkin, dia nian kau ngomong. Iya, mungkin. Ditangkep di mano kau ditangkep? Di rumahnya. Di rumah. Pas lagi nak nagih lagi. Iya, pas lagi nak nagih kan? Selanjutnya, pelaku jalani pemeriksaan lebih lanjut oleh tim penyidik Unit Perlindungan Perempuan dan Anak. Heru Wahyudi, PAL TV.